Simba amefanya kazi kulingana ne kwerende capacity yae. Simba okolire 60%. Bawani unabono wa chiri chichiro. Ichiro nera agachale nene sana motundu. Nalire nanyibeka yelire. Nagache yende tibali so walwas yende na beka setu para ine. Inaraga bumukonye kolenta ni director. Omugabana ase atara kola buya na mangane nyekitali aruna wati challenge ake and then ni mangana ye kwirinde filas. Okay, remember omusiki Simba anyora ebintu ongwaye nakote binde kwirinda katika ranjere. Nabono ninde class ninde ne board member kwere nyagesa LCK egotoka mu machoge chache machoge basi class ekyo kiagache tu 2017 to 2022 nyakundi ekeri kirina ekirasi ekierete kikakuchirangi ikabikubakana mabati paka kirege lakini kirasi kinkeyo. You see nechi paranchira kanyora ongwa ina roseti. Yes. Chikabiku no morom andi chia tagukire. Ongwa ina ndege ndukilikia ina osi infrastructure pali kule chiparabaka kwere ndo morom. Ona na Simba gacha akalenta chikonzota kianda chi okara chipara so chikamwira ngora. Lakini kintu Simba na kwere tarakora andu na bakora ne yansik tinara no ni mirero okubeka nabono asnara ali kwere ndi para ina okora murdoto iyo naga jete chiro yes unkobekale na mabere school abana bena thari. Of course is an idea ya sama bere but irende tegabe kama bere and the same time as bako somere birasi correct bitoke good in kwere environment. Lakini Simba lende kimwanya bantu bono omete siasa ne bwate bitina ebwate ndamwa abantu bali bakona Simba takoropi barali na abantu bali bakumwa maximum ya mwa max 40%. Lakini Simba egento kana na ko kanere inkelina orende ne kwere develop tabi gutikara kwe kisi. Lakini teba piali yani inga kinere no mwako ngwaye na lende chigali cha ambulance. Yes. Chika minyoka sana tawo cha kolera chigali cha majaputa no ngwaye office chi kwende chiri chikagenda. So oping na Simba ta lende ne bilakita akwaya bikwa ni umepi na ba Chinese na kusena